nelitum aphan nanghumri thek apot, nelitum rong throk, neli ta asarthe lo, Serdihun Langso asarthe, lapen Rongso asarthe, lapen Borkam Arong asarthe, Umsero asarthe, Thangsing Arong asarthe, Langmeklu asarthe, dong throk dolo. Lasi nelitum town committee dodunde puke, nelitum aphan town committee nangpalui pusi arjulong phri phri, lasi nelitum pini emergency pen nelitum kachak kachingvai mate kachekroikre angthek lapu helo, lasi non amat ke nelitum ke town committee dodun thekthelang. Lasi nelitum abang ke mesen hem ta theklongle, office pini neli chetheklongle, nelitum hem le chokim sita, bhara le pi sita nangdukpi abang ave atok piklang. Baithalangso pen ke kilometer 5 dolang, lasi non amat ke dodun thekthelang. Lasi nelitum jongsi dodunji pulote rong throk mekar pen chenglok, sarpi sarpo chingvai pensi dodunji pu sita nanglitum aphan nangpachini thi. Lasi pini pherangke pen nelitum pahang pen nanglitum aphan nangpachini ke lapu helo. Ne bang hala town kedo atum an sitame, thangnat kemesen ahem kelong theklongle. Halangtum kedotang atum, la town kedotang atum sita hangjo, nelitum hem longle, rit longle pusi halangtum ta hangjo. Laso amatsi nelitum laso theklong pensi, lasi town dodunde lang. Unja Borpathar rong throk asarthe mate amekar arat kachetong pen, pherangke abitung aphan nelitum kachopha alamthe ke lapu helo. Je Baithalangso pen ladak Punja an ke kilometer 5 bak do, kilometer 4, kilometer 5 angbong do. Lapen ke nelitum aphan town area nangparlu ponji pu angring charjulongsi nelitum tongsekot pen media atum aphan mat, kiba heri, pherangke abitung atum aphan chephasi pini nelitum rong throk arat asarthe mate mekar arat atum ta, than chepachini ponlo lapen ke damtang je town area hala kaparlo an abangphu atum arong atum area anta pini arni anta thangnat akejoi ke thangnat avarsai pu thekdun longle. Lapusi nelitum ta thik lason dak thaksi dukdet voidet rong group pu ta jo la rong throk arat thu ke hem rit jo jongjung komane asarthe atum mane amekar atum building ahem kopine kelang mesen ave lapen ke ladak Punja Borpathar ke kadokave atum ta chini. Ladak abang ke department pu ahormu, department pu jat ave. School dolang natlo. Phe kiba heri belek belek a department lapen ke pine serviceman atum pu sitame la arong tin arat atum ta ave, lasi nelitum dukdet voidet. Lapen khajana majana ta mo aret ta nangbarhi pon ke nelitum ke PG aphan kesung krungji angthek chelongsi lasi nelitum ke ladak town area an nangparlu ponle mate, town nelitum dodunde. Lasi nelitum la, kiba alanglitum pherangke abitung atum aphansi chohangsi nelitum than pachinilo kadokave arat atum aphan ta neli ahin aphan, si lam ta, kangton niklo, kardom. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.